Nyob zoo, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj mus koom Ntuj Tshav Ntub Nag channel. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab yuav muaj kev lom zem nrog rau Ntuj Tshav Ntub Nag channel hnub no. Nco ntsoov hais tias yog koj muaj ib sob lus los yog ib zaj neej neeg, ib zaj dab neeg es xav xa tuaj pub rau peb hais los txhob ua siab deb, yeej meem sau tuaj mus rau ntawm Ntuj Tshav Ntub Nag 21@gmail.com, los yog nrhiav tau peb nyob rau hauv Facebook ntawm Ntuj Tshav Ntuj Nag. Ho yog hnub no koj tseem tsis tau subscribe thiab like los thov koj pab mus subscribe thiab like peb tshooj Ntuj Tshav Ntuj Nag kom peb loj hlob tuaj mus thiab. Thov caw sawv daws soj qab nrog kuv mloog zaj neej neeg los puas yog zaj sob lus no txuas ntxiv mus. Hnub no kuv kuj yuav muab ib case uas tshwm sim nyob rau xyoo 2008 ntawd coj los mus tham. Case no yog tshwm sim nyob rau hauv nroog Sacramento, xeev California thiab. Es ua ntej kuv hais no no ces xav hais ib lo lus faj seeb rau nej paub hais tias txhua txhua lo lus kuv hais no no ces kuj tsis yog hais tias kuv lam xev tawm tuaj, tab sis nws yeej muaj nws ib tug kws tuaj mus tshawb fawb thiab sau sob lus no nyob rau hauv internet lawm. Case kuv yuav tham no no ces yog hais txog ntawm case Tsu Vwj thiab Txiab Vwj nkawd txoj kev uas sib phiv tuaj mus los mus txog rau hnub uas Tsu Vwj thiab Txiab Vwj tus hluas nraug uas yog Steve Lauj nkawd kuj tau muaj teeb meem. Raws li kev tshawb fawb kuj tau hais, Tsu Vwj thiab Txiab Vwj nkawd kuj tau los sib sau ua niam txiv nyob rau xyoo 1987 thiab. Tsu Vwj nws kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm rau hauv Sacramento County Sheriff's Department, ho nws tus poj niam Txiab kuj yog ib tug ua hauj lwm nyob rau hauv California Medical Facility. California Medical Facility kuj yog ib lub tsev loj cuj ceev cov raug txim uas yog txiv neej nkaus nkaus xwb nyob rau hauv. Nyob rau xyoo 2008 thaum lub caij ntuj sov, Tsu Vwj lub sij hawm ntawd muaj 44 xyoos, kuj tau xav hais tias nws tus poj niam Txiab Vwj kuj tsis muaj kev ncaj ncees rau nws lawm, vim ntau niaj ntau zaus ua ntej ntawd nws kuj tau pom ib tug xov tooj txawv txawv nyob rau hauv nkawd daim nqi xov tooj. Tsu kuj los mus hais Txiab thiab tau nug hais tias puas yog nws tus poj niam Txiab tsis muaj kev ncaj ncees rau nws lawm. Thaum sib hais ntawd Txiab kuj tau lees zoo zoo hais tias yeej yog Txiab kuj tham hluas nraug thiab kuj muaj ib tug hluas nraug lawm, tab sis nws kuj tsis qhia hais tias yog leej twg tiag, nws tsuas qhia tau rau Tsu hais tias tus txiv neej nws tham no lub npe yog ib lub npe uas pib ntawm tus niam ntawv S xwb. Tom qab ntawd Tsu thiaj li muab Txiab lub xov tooj coj los mus saib. Thaum saib ntawd nws kuj nrhiav tau ib co duab nyob rau hauv Txiab lub xov tooj uas Txiab kuj tau thaij Txiab thiab Txiab tus hluas nraug nkawd nyob rau hauv. Tab sis cov duab no kuj tsis yog thaij kom pom ib ce tag nrho, tsuas yog thaij pom lub cev rov nrad xwb, kuj tsis pom lub taub hau hais tias yog leej twg thiab. Yog li ntawd, Tsu thiaj li tau muab tus xov tooj los yog hais tias tus xov tooj uas pom ntau ntau zaus uas tshwm nyob rau hauv nkawd cov nqi xov tooj no muab cim tseg cia. Thiab nws kuj tau pom hais tias nyob rau hauv Txiab lub xov tooj, nws kuj tau muab tus xov tooj no tseg cia ua lub npe hu ua Xauv Laus nyob rau hauv nws lub xov tooj. Thaum lub 8 hli xyoo 2008, Tsu siab tsis kaj thiaj li tau siv nws lub computer nyob rau tom hauj lwm tshawb fawb thiab nrhiav seb puas tau tus tib neeg ua ntawm tus tswv xov tooj no. Nyob rau ntawm chaw hauj lwm nws kuj tau muab nws lub computer tshawb tus xov tooj, seb tus xov tooj no puas tshwm tus tswv lub npe. Tab sis kuj muaj ntau zaus uas nws tau sim nrhiav thiab tshawb fawb kuj tsis tau. Yog li ntawd, Tsu thiaj li tau nug nws tus poj niam Txiab cov neeg ua hauj lwm ua ke hais tias ua li lawv ua hauj lwm ua ke nyob rau tim California Medical Facility, Cov txiv neej Hmoob uas nrog Txiab lawv ua hauj lwm yog muaj leej twg thiab muaj pes tsawg leej. Thaum lub sij hawm ntawd Txiab cov neeg ua hauj lwm ua ke ntawd thiaj li tau hais rau Tsu hais tias, raws li lawv paub thiab lawv to taub mas txiv neej Hmoob ua hauj lwm ua ke nrog rau Txiab ces tsuas yog muaj peb tug xwb. Xws li hais tias ib tug kuj yog Hmoob Xyooj, ib tug kuj yog Hmoob Lauj thiab ib tug kuj yog Hmoob Yaj xwb. Tsis ntev tom qab ntawd kuj tau muaj neeg pom Txiab thiab ib tug txiv neej Hmoob tuaj mus ua si los yog tuaj mus ua exercise nyob rau tim lub chaw ua exercise. Thaum ntawd Tsu thiaj li mam paub hais tias Txiab thiab Txiab tus hluas nraug ntawd nkawd tuaj mus sib ntsib nyob rau tim chaw ua exercise ntau niaj ntau zaus tag los lawm thiab. Tom qab ntawd Tsu thiaj li tau muaj ib tug phooj ywg thiab kuj tau thov kev pab kom tus phooj ywg no muab tus license plate number ntawm tus hluas nraug ntawd lub tsheb coj los mus tshawb fawb thiab seb nws ho puas yuav pom hais tias tus tswv ntawm lub tsheb no ho yog leej twg. Nws kuj tau dag rau nws tus phooj ywg hais tias thov kom pab tshawb vim rau qhov hais tias tus tib neeg uas ntawm lub tsheb no yog ib tug uas siv lub tsheb yuav luam nws. Thaum tus phooj ywg no kuj xav hais tias Tsu cov lus kuj yog ib co tseeb, nws kuj tau siv nws lub computer nyob rau tim hauj lwm tshawb fawb. Thaum tshawb fawb daim license plate no, lub tsheb ntawd kuj tawm tus tswv lub npe uas yog Steve Lauj. Thaum lub sij hawm uas Tsu tus phooj ywg no nrhiav tau hais tias lub tsheb ntawd tus tswv yog Steve Lauj, nws kuj tau mus siv nws lub computer nyob rau tim hauj lwm nrhiav thiab tshawb fawb kom nws paub ntau tshaj dua li txog ntawm Steve Lauj ntxiv thiab. Raws li Tsu tus nais hauj lwm kuj tau hais, mas Tsu kuj tau mus nug nws thiab thov nws ntau zaus kom nws tso cai rau Tsu siv lub computer system nyob rau tim hauj lwm nrhiav tib neeg. Tsu tus nais tim hauj lwm nws kuj tsis nug ntau thiab, tiam sis kuj tau hais rau Tsu hais tias yog nws ua tej yam txhaum cai kom nws tsis txhob ua vim rau qhov hais tias lawv cov computer lawv siv rau tim hauj lwm tid yog siv los mus ua hauj lwm xwb, tsis yog lam tau lam muab siv mus rau lwm yam. Nws kuj tau hais rau Tsu hais tias txawm yog Tsu siv lawm los kom Tsu tsis txhob ua tej yam dab tsi uas yuav muaj teeb meem rov qab raug rau Tsu. Nws ntseeg tau hais tias Tsu tau siv lub computer system nyob rau tim hauj lwm nrhiav li ntawm tsib zaug ntawd. Thaum Tsu nrhiav Steve Lauj los yog tshawb fawb txog rau ntawm Steve Lauj, nws kuj tau nrhiav tau thiab tshawb fawb tau hais tias Steve Lauj muaj ib lub npe hu ua Xes Lauj thiab. Thaum lub sij hawm Tsu tau nrhiav thiab tshawb fawb thiab paub tseeb hais tias Steve Lauj yog leej twg thiab nyob qhov twg tiag, nws thiaj li tau kub siab heev. Nyob rau xyoo 2008 thaum lub cuaj hlis ntawd, nws tus poj niam Txiab thiaj li tau ua ntaub ntawv nrauj nws nyob rau hauv xam. Nyob rau tib xyoos ntawd thaum lub 10 hli, ces Steve Lauj kuj raug tua ntawm nws lub vaj lub tsev thiab. Nyob rau ntawm lub sij hawm uas Steve yuav raug tua ntawd, Tsu kuj tau mus hais rau Tsu cov phooj ywg los yog hais tias cov neeg ua hauj lwm ua ke hais tias tib neeg uas nws tau ua txhaum thiab nws tau ua saib tsis taus lwm tus tib neeg lawm, txog thaum kawg kev npam yeej yuav raws nws sai sai. Thaum lub sij hawm uas Steve Lauj raug tua no, lawv kuj tshawb fawb tau hais tias Tsu muaj ob tug kwv, ib tug kuj muaj lub npe hu ua Txoov uas yog muaj 29 xyoos, ho ib tug kuj muaj lub npe hu ua Gary uas yog muaj hnub nyoog 27 xyoo thaum lub sij hawm ntawd. Lawv kuj tshawb fawb tau hais tias ob peb lub lim tiam ua ntej uas Steve Lauj yuav raug tua, Tsu kuj mus yuav tau ntau lub xov tooj ntawm tes thiab tsis tag li ntawd xwb kuj tau muaj ntau tus bank account nyob rau ntau ntau lub bank nyob rau hauv zos. Ua ntej kiag thaum Steve yuav raug tua ntawd, Tsu ob tug kwv kuj tau tsav tsheb mus ncig thaj tsam nyob rau ntawm Steve Lauj lub tsev ntawd thiab kuj tau xauj ntau lub tsheb los mus ncig ntau zaus nyob rau ntawm Steve lub tsev. Thiab tsis tag li ntawd xwb, nyob ze ze rau ntawm lub lim tiam uas Steve Lauj yuav raug tua ntawd, Tsu kuj tau xa nyiaj mus rau Tsu ob tug kwv txawm Txoov thiab Gary no ntau zaus, muaj qee zaus kuj xa li 1000 mus txog rau 8000. Tab sis hnub uas lawv yuav muab Steve tua ntawd, Tsu kuj tau xa nyiaj txog li ntawm 10,000 dollar mus rau ob tug kwv no thiab. Nyob rau lub 10 hli vas thib 15 xyoo 2008, hnub ntawd yog hnub uas Steve Lauj kuj tau raug tua. Tab sis ua ntej nws raug tua ntawd, Tsu kuj mus ua hauj lwm yav sawv ntxov, thiab hnub ntawd Tsu kuj hu Tsu tus poj niam ntau zaus hauv lub xov tooj. Nws lub hom phiaj uas mus hauj lwm ntxov thiab tham nrog rau Txiab ntawd, tsuas yog hais tias kom yog muaj teeb meem dab tsi no ces thiaj li muaj qhov pov thawj hais tias nws nyob rau tim hauj lwm thiab nws tseem nrog nws tus poj niam tham xwb. Tab sis qhov tseeb tiag hnub ntawd twb yog hnub uas lawv khwv tau lub tswv yim tuaj mus tua Steve Lauj nyob rau ntawm tsev. Hnub ntawd thaum 5 moos kaj ntug sawv ntxov, Steve tus poj niam tseem nyob rau hauv tsev tab sis Steve kuj tawm tuaj mus hauj lwm. Thaum nws tawm tuaj mus txog rau nraum nka las, raws li Steve tus poj niam hais ces kuj hnov tib neeg pov phov nraum nka las tuaj. Thaum nws tus poj niam tawm tuaj seb yog ua li cas ho muaj neeg phov nraud, thaum ntawd nws twb pom tau hais tias nws tus txiv twb raug tua zaum pheeb rau ntim phab ntsa, thiab nws kuj pom tau hais tias nws tus txiv lub taub hau kuj tau raug tua los ntshav hlob hlob. Thaum pom li ntawd lawm nws kuj tau kaw lub qhov rooj nka las, tab sis kuj tseem ntshai hais tias tsam ib pliag tus tib neeg uas tau tua nws tus txiv ntawd haj tseem nyob hauv tsev los yog hais tias nyob ib puag ncig ze ntawm nkawd lub tsev. Thaum lub sij hawm ntawd, cov tub kho mob kuj thiaj li tau tuaj txog rau ntawm nkawd tsev, tab sis Steve Lauj kuj tau los ntshav hlob heev ntawm lub qhov phom thiab ntawm nws qhov ntswg los. Thaum cov tub kho mob tuaj txog, Steve Lauj kuj tseem ua pa, tab sis tsuas yog lawv hu nws tsis hnov lawm xwb. Thaum mus txog rau tim hoo maum, lawv kuj tau hais tias Steve Lauj kuj tau tag lub neej txoj sia. Thaum lawv muab Steve coj mus kuaj ntawd, lawv kuj pom tau hais tias nyob rau ntawm nws lub cev kuj muaj cov hmoov phom los rau nws lub cev. Qhov ntawd nws txhais tau hais tias tus tib neeg uas tua nws ntawd tsis yog tua deb deb tuaj, tab sis yog twb phom tua rau nws xwb es thiaj li muaj cov hmoov phom ntawd los rau nws. Thiab tsis tag li ntawd xwb, thaum lawv muab Steve Lauj lub cev coj los mus kuaj, lawv kuj pom tau hais tias tus tib neeg uas tua Steve ntawd kuj tau muab lub txhab phom los mus ntaus nws thiab. Steve kuj tau pab nws tus kheej, tiam sis nws kuj ho tsis yeej tus tib neeg uas tua nws ntawd thiab. Tom qab ntawd tas npluaj kuj tau tuaj mus saib qhov chaw uas lawv tua Steve Lauj, lawv kuj pom tau hais tias ntawm daim phab ntsa uas nkawd sib tua los puas yog sib ntsuas zog ntawd kuj tau muaj ob lub mos txwv nyob rau tim sab phab ntsa ntawd. Tom qab uas Steve raug tua tag, Tsu thiaj li raug los mus tshawb fawb, los yog hais tias lawv thiaj li tau xwj Tsu tuaj. Thaum lawv xwj tuaj lawm, Tsu kuj tau los mus so hauj lwm thiab kuj tsis tau xav hais tias yuav muab lub sij hawm los mus nrog rau lawv cov tas npluaj uas tshawb fawb ntawd tham. Tab sis raws li lawv hais, nyob rau hauv Tsu lub computer uas nyob rau tim hauj lwm, thiab tsis tag li ntawd xwb, lawv kuj tau tshawb fawb thiab tau paub tseeb hais tias Tsu kuj muaj ob tug kwv uas muaj lub npe hu ua Txoov thiab Gary uas yog khiav pem xeev Minnesota los nyob rau hauv zos, vim rau qhov hais tias Txoov thiab Gary kuj yog ob tug neeg muaj lub txim txhaum nyob rau pem xeev Minnesota tab sis khiav los mus nkaum rau nram no xwb. Raws li tshawb fawb, lawv kuj hais tias Txoov thiab Gary nkawd kuj tau tua neeg tuag nyob rau pem xeev Minnesota nyob rau xyoo 2006. Nyob rau xyoo 2010, thaum lub caij nplooj ntoo zeeg ntawd, Tsu thiaj li tau raug los mus teem txim thiab thiaj li raug los mus hais nyob rau hauv xeem. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd Tsu nws kuj tsis lees hais tias nws lub txim yog txim txhaum hlo li. Thaum uas nkawd tseem niaj hnub tuaj mus sib hais nkawd cov plaub no, Tsuj thiab nws tus poj niam Txiab Vwj kuj tau tuav tes sib law liag tuaj mus nyob rau tim xam. Tsuj kuj hais rau cov tub hais xov xwm hais tias txawm yog muaj teeb meem li no lawm los Tsuj thiab Txiab nkawd yeej tseem muaj kev sib hlub heev, vim rau qhov hais tias Txiab kuj yog tus leej niam ntawm nws cov me nyuam. Txog thaum kawg lawv thiaj li teem lub txim rau Tsuj hais tias Tsuj yog ib tug neeg txhaum. Lawv thiaj li muab nws coj los mus kaw nyob rau hauv tsev loj cuj, kaw txog hnub tuag uas tsis muaj hnub tawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nws ob tug kwv uas yog Txoov thiab Gary Vwj los kuj tau raug teem lub txim first degree murder. Nkawd ob leeg kuj tau los mus nyob lub txim rau hauv nkuaj txog hnub tuag tsis muaj hnub tawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb, Gary kuj tau los mus raug nyob rau hauv lub tsev loj cuj txog hnub tuag tsis muaj hnub tawm thiab lawv tseem ntxiv 20 xyoo ntxiv rau lub txim ntawd thiab. Thaum lub sij hawm ntawd Steve Lauj kuj tuag yam tsis muaj nuj nqis dab tsi, tiam sis txog thaum kawg Tsuj kuj tau hais rau cov tub hais xov xwm hais tias Tsuj kuj tsis yog tus uas ntiav nws ob tug kwv ntawd tuaj mus tua Steve Lauj. Lub hom phiaj ces tsuas yog tuaj mus hem kom Steve Lauj ntshai xwb. Tab sis thaum lub sij hawm uas Tsuj ob tug kwv ntawd tuaj mus hem, Steve Lauj kuj tsis mus raws li lub siab xav thiab, es thiaj li tau muaj mus txog rau qhov uas sib tua ntawd. Tsuj kuj tau hais rau sawv daws hais tias thaum ib tug tib neeg nws tsis muaj kev fwm los yog hais tias nws tham yus tus poj niam lawm, Tsuj kuj xav kom tib neeg qhuab qhia nws kom nws paub hais tias nws yuav tsum fwm lwm tus txiv es txhob mus tham lawv poj niam. Tsuj tsis yog kom Tsuj ob tug kwv tua Steve Lauj, tab sis lawv lub hom phiaj tsuas yog ua rau kom Steve Lauj ntshai xwb, vim rau qhov hais tias Steve Lauj kuj tsis fwm hais tias tus poj niam uas nws tham ntawd kuj muaj txiv thiab. Yog li ntawd, thaum lub sij hawm uas nws ob tug kwv tuaj mus hem Steve ntawd, tsis mus raws li lawv lub siab xav, es thiaj li tau muaj tej kev sib tua no thiab. Tab sis thaum kawg, lawv kuj tau tshawb fawb hais tias txawm muaj txoj kev sib tua thiab muaj txoj kev uas coj tsis ncaj rau ib tug, txog thaum kawg lawv kuj nrhiav tau hais tias Tsuj, nws kuj tsis yog hais tias ib tug neeg dawb huv thiab siab ncaj ncees rau nws tus poj niam. Nws kuj muaj ib tug hluas nkauj uas nws kuj tau tham tham dua li ntawm nws tus poj niam thaum lub sij hawm uas muaj cov teeb meem no tshwm sim thiab. Ces yog muab hais los txog, kuj tsis yog hais tias kuv siab ncaj ncees es koj siab phem rau kuv, tab sis txog thaum kawg kuj tshawb fawb tau hais tias kuv siab tsis ncaj rau koj lawm los koj siab tsis ncaj rau kuv ib yam nkaus li thiab. Ces yog muab hais los txog kuj zoo ib yam xwb, tab sis kuj tsis paub tseeb hais tias yog vim li cas ho muaj tej kev sib ntaus sib tua li no nyob rau case no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tuaj mus kawm tau tej yam thiab tau hnov tej yam uas nej tsis tau paub txog los yog hais tias tuaj mus mloog peb zaj sab sij huam no. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev lom zem ib yam nkaus li peb thiab. Nco ntsoov hais tias txhob ua siab deb, yog koj muaj ib zaj los yog hais tias koj muaj ib zaj neej neeg, xav xa tuaj rau peb hais nyob rau saum YouTube no, txhob ua siab deb es yeej meem sau ntawv tuaj ntawm ntujtshavntujnag21@gmail.com. Es peb mam li sib ntsib dua lwm daim. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.